Iliuuseq timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Angutiinnarsimasut two-foot high kickimik unammineranni tassa ilanngarterlutik aallartereerput portussutsip siulliup misiligarnerani. David Allakiak Nuumminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Portussuseq massakkut aallartiffigisaat 1 meter 83-iuvoq. Nunatsinneersut Inuuteq Josefsen aamma Mads Thomassen uani 1 meter 83-imut ajunngitsumik tukersareernikuupput. Kisianni ilanngangaatsiareerput unammineq aallartiinnartoq aamma tupaallaatiginartorujussuuvoq Colton Paul Nunakkuminngaanneersoq. Uani portussutsimi siullermeernermi inorunanngitsorujussuugaluarlugu unimmat isimmissigaluarneri pingasut atortussaatinneqannginnamik isigaasa portoqatigiinnginnerat pissutigalugu niui peqitsiarput uani. David Allakiak Nunavut, 1 meter 83. Aamma una iluatsinngilaa, tassa pingajussaanneernermi tallimaannanngorunik taava unikkallassapput, unikkallartoqartussaavoq taamaasinerani. Taava maannakkut Joey Pitau Itinoa Nunavut. Isigai portoqatigiinngitsut naliliisartoq ussersorpoq, taamaattumik una eqqualuaraa siullermeernermini taanna atortussaatinneqanngilaq. Joey Pitau Itinoa Nunavut. Soorlu aamma nikinga. Aamma. Suu. Una aappassaani eqqualuaraa aamma atortussaatinneqanngilaq, 1 meter 83. Aajuna Qasiaq Langip oqaloqatigiartulaarpaa isigaasa inissittarnerat eqqarsaatigalugu. Tassa ilaasa toqqartarpaat kameqaratik periartarnissartik. Unammisartumit unammisartumut assigiinneq ajoramik ilaasa kameqarnissartik iluaanerusaraat. Periarnerit pingajuat takuneqarpoq. Joey Pitau Itinoa. Taava maannakkut Kevin Sigak Kimmiliartuk. Una akuerneqarsimanngilaq, qujavoq. Qujavoq. Suu. Piiapallapput. Suu. Massakkut ingerlaannaq. Kisianni portunerungaatsiartumik tukersisinnaasut nipeqarput. Kisianni taanna eqqaariikkartoq Coltoni tupaallannalaarpoq. Nalunngilara. Suu. Verdensrekord qaninngorlugu tukertaraluarpaa. Two footimi, one footimi. 1 meter 93, angutit inersimasut. Massakkut periaqattaarfigisussanngorpaat. Siulliusussaassanerpa? Ajugaatsiartorsuugami uuma nunavimminngaanneersup Christofferip killiffigiumaagassaq pissanganarpoq. Tassa kneel jumpimi to-nngorpoq taanna. Nuanneqarpoq. 1 meter 93. Joseph Naukavok. Nunavimminngaanneersoq. Nuanneqarpoq aamma 1 meter 93 inersaatigerpasinneqaa. Kyle Wall, nunakkut. Aamma akuerineqarpoq. 1 meter 93. Kyle ukiorpaaluit AWG amerlasuut ilaasartuunikuuvoq. Ingerlalluartuaannagittuuvoq unammissutinik arlalinni. Misilittagaqarluarpoq Kyle. Utoqqasaartarivaat massakkut utoqqaanngikkaluartoq. Aap. Imaluunniit misilittagartoortarivaat. Suu. Alexander Covey, nunakkut. Taanna akuerineqarpoq. Nikorfarissinngitsuungajavipporli. Suu. Colin McFarlane, nunakkut. Suiluunniit ilaasa atisatik oqornerumaartut piianngilaat. Suu, suli kissasserput. 1 meter 93-imiillutik. Singai portoqatigiissimanngillat. Taamaattumik periarfittariaqassaaq. Inersaatigerpasinngikkaluaqaa. Tuppa. Akuerineqarpoq. Parker Kinnock, nunakkut. Aamma akuerineqarpoq. Portungaatsiartorsuaq killiffigisinnaannguatsiarpaa Parker Kinnockip. Ukua qummut perseriaatsit pikkoriffigisorujussuugamigit. Inuuteq Josefsen, nunatsinneersoq, 1 meter 93-imut. Siullermeerluni periartussanngorpoq. Aamma akuerineqarpoq. Inuuteq aamma qummut perseriaqattaarnermi pikkorikkami. Mads Thomassen. Tulliulluni periartussanngorpoq. Aamma akuerineqarpoq. Taava maannakkut Lloyd Will, nunavut. peereersimavoq. Taava tassa maannakkut portusiallaqqineqartussanngorpoq 1-98-imut. 2 meter 3. Aappagutiginersimasut portusisarnerat. Suu. Aallaqqaammut 10 centimeterikkaartarami. Suu. Taamaalilluni ikilippata aatsaat 5 centimeterinnanngortalerumaarput. Tallimaannanngorpata. Suu. 5 centimeterimik ingerlalissapput. Christopher, Nunavimminngaanneersoq. 2 meter 3. Lars Moumup 2 meter 33 ajugaassutigalugu tukerpaa. Inersimasut amerlangaatsiartut unammillersinnaalereersimavai. Ilaana. Piareerpaa amerlasuut inersimasut. Massakkut. Assa. Una. Tukingaatsiarpaa. Suu. Aamma angigami. Joseph Lagerborg, Nunavik. Aamma atuarneqarpoq. Taava Kyle Wall, Nunavut. Aamma akuerineqarpoq, 2 meter 3. Tulliuppoq Alexander Covey, Nunakkut. Tukerpasikkaluarpaa. Suu. Ajunngitsumik. Tassa orloqqajaanani nikorfarissisussaavoq pinngitsoorani periarneq akuerineqassappat. Balance takutittariaqarpoq ila. Suu. Dommerimut. Akuerineqarpoq. Anersaatigerpasinngitsoorlugu siulleq iluatsinngitsoortarpakkaluarpaa. Suu. Nikorfarissinngitsoornermik peqquteqartumik. Taava maannakkut Colin McFarlane. Uuma siulia, 2 meter 98. 1 meter 98. Assaaliaas 2 meter 98. Uuma siulia siullermeernermini iluatsinngitsoornikuuaa isikkattortoqatigiinnginnerani peqquteqartumik. Aamma akuerineqarpoq una. Arpalersorujussuanngilaq. Suu, teknikkia allakajaajulaarpoq una. Pissanganarpoq portulippa. Parker Koenig. Parker Koenig pikkorittorujuuvoq tassunga aamma. Pissanganarpoq portussuseq suna takussaleripput uani. Suu. Unamminermi. Inuuteq Josefsen. Periartussanngorpoq. 2 meter 3. Suffarittariaqarpoq uani orlugiannera pissutigalugu una eqqorigaluaraa taamaattoq misileeqqittariaqassaaq. Periarnerit aappaat 2 meter 3. Iluatsippaalu. Aap, uaneqarpoq. Taava Mads Thomassen. Maasi qanormita siuliini tamaasa iluatsilluartareerpai. Aamma una ajunngitsunik takorpaa. Taava portusiallanneqartussanngorpoq. ZSI-kiliartupallakkamik tallimaannanngorpata ukua unikkallassapput two foot high kickimik unammisut Kittuarsuup massakkut. 2 meter 13. Christopher Nunujumminngaanneersoq siulliulluni periassaaq. Tassa piareerniarnermini perialiviinnertik tikillugu ilaatigut siutequsertarput. Ilaat sarnaartarput kisianni aamma ilaasa ukua siutequtit ilai nipaatitsissutaasinnaasarmata. Avatangiisit tusaajunnaarallarlugit piareersarusuttarput. Periangiaavikkaluarpoq kisianni pissinngimmat periarnertut naatsorsuunneqarani. Akuerineqarpoq. 2 meter 13. Joseph Laukavok, Nunavik, tulliulluni periassaaq. Tassa. Iluatsippaalu. Tulluataangaarami pissertinngilarluunniit. Suu. Angallaqqilaatsiarpoq annikitsuaqqamik. Carl Wall nunakkut maannakkut periartussanngorpoq. Tunniunneqarpoq. Taava Alexander Kove. Unakkut. 2 meter 13. Maannakkut pereeqattaarfigivaat. Ilaasa inunngitsorujuugaluarluni tassa peqqissaaqqinnaarlutik. Tukersini siulleq iluatsinniarsaralugu periaqattaarput. Suu. Naleqalertarmata pointit ikilisarmata aalajangisinnaallutillu. Toqqisinngitsoorsimanerit tukersineq siullernersut. Akuerineqarpoq. Taava maannakkut Colin McFarlane. Taanna ilamini tallaanerumaartumik neriusilik. Takussavarput uuma 2 meter 13-ip periarnerani qanoq piumaarnersoq. Minutsi ataasiinnanngortoq nalunaarlugu dommerit tallimat aatsaat kivippaa. Nikingarpasipput. Suu, isigai portaqatigiinngimmata una tukersinerigaluaq akuerineqanngilaq. Piareerluinnalerpoq. Eqqunngilaarlugu. Siulleq iluatsinngereerlugu una pingajuat pinngitsoorani iluatsittariaqarpaa ingerlaqqinniassaguni. Tassa ukua two foot high kickimi unammisut tallimaannanngorlutik unikkallarpata. Qiterlerminneq aallartissaaq. Isigai portoqatigiissimanngimmat una aamma periarneri pingajuat akuerineqanngilaq. Parker Kinch tulliulluni periartussanngorpoq. Aamma una inorsaatigerpasinngeqaa. Nikingatippaat dommerip. Nalinginngillanngooq. Inunngitsorujussuusarpoq, tunerunut tukersisarpoq. Aamma piariipallattorujussuuvoq aappassaa periarnissaminik. Akuerineqarpoq. 2 meter 13. Taava Inuuteq Josefsen. Periarneq siulleq 2 meter 13-imut. Aamma suli tassannga portunerata inuutip inorpasinngilai. Kisianni ukua periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu naatsorsorneqartarnerat najoqqutaralugu tassa iluatsinngitsuugaqarnereersaarnissaq taanna aqqutaani pingaartorujussuusarmat piareerniarluaqqaarpoq. Inuuteq Josefsenip una periakki aamma iluatsippaa 2 meter 13. Mads Thomassen tulliulluni periartussanngorpoq. Siuliani aamma ajunngitsumik tukertareerlugit maannakkut 2 meter 13 piareersarfigivaa. Aamma ajunngitsumik nikorfarissivoq. Akuerisaavoq. Uppigajassinnarluni tukkami kingumut imminut annappaa. Suu. Immaqa uagut uppiinnarsimaffissarput. Aquingaatsiarluni. Nissuni assoqoortikkallarlugit iluatsippaa, portusiallaqqinneqarpoq. 2 meter 23. Massakkut killiffigivaat. Lars Momo Jeremiassen assaa inersimasunut aamma unammillerluarsimasinnaagaluarpoq. Lars Momo 2 meter 33 killiffigivaa. Portuseqqineqarnissaanillu aperineqarami taanna naaggaaginnarallarlugu ulluni tulliuttuni aamma unamminissaminut timini arlaatigut annersittooqinagamiuk. Christopher Nunavimminngaanneersoq periartussanngorpoq. Qunngilaalaarlugu aammalu tunnera iluatsigani. Qaangerpasikkaluarpaa. Tassa maanga aamma killinnermi pingaartorujussuanngoqqavoq periarnerni iluatsittut iluatsinngitsullu qanoq amerlassutimikkut inissisimanersut. Taava tassa ullumikkut una two foot high kickimi tallimaannanngorunik unikkallareerpat, qiterlermittoqareerpat, ualinerani una periarnerat tulleq akuerineqarpoq. Ualinerani qiterlerminneq ingerlassooq taava unnulaalernerani two-foot high kickimiarneq inersimasut angutillu inersimasut finalissapput. Taavalu unnuk naggaserlugu airplane unammissutigineqarumaarluni. Tulliulluni periartussanngorpoq Joseph Nagawok Unavik. Periartarnermini siuliini aamma ajunngivissumik periartarpoq. Ilaatigut arpalersorujussuassanani. Inorpasinngikkaluarlugu uniuinnarpasippaa. Tassa nakkutilliisooqataasut aamma ilaatigut aamma siunnersuuteqaqataasinnaasarput. Ukua periartut suminngaanneernerata peqqutaatinnagu pitsaanerpaamik killiffeqarsinnaanissaat siunertaralugu. Suu tassa nalinginnaasuuvoq taanna unammisut imminnut trænerit aamma allanut nuna tassa træneringarinngitsaminnut tamanut ikiuuttarput. Inuutsippasippaa. Suu. Inunngingaaramiuk aluminik attorpaa. Suu. Kimmimmingajalluinnaq. Taava maannakkut Kyle Wall nunakkut. Maannamut taama periakkaminik iluatsinngitsoorpasippasinngilaq. Aamma inorpasinngeqaa una. Kusanartoq takussinera. Taava nunaqqataa tulliulluni periassaaq Alexander Covey. Taava aamma pissinnerminni tummarfissami nalingisinnaasaa naatsorsorniaqqaartarpaat. Taamaalilluni qummut tallitisiarlugit pissinnerminni nissut qummoorfissaasa nalipajaavaat. Takuneqarpoq. Suu, tassa qangattarfissami nalaat naatsorsorniarlugu, talitisiarlugit, tikkuakannerlugu misissortaramikku. Parker Koenig aatsaat atsiani oqarnerusoq peersimavai. Suu. Parker. Inorsaatigerpasinngeqaaq kisianni isigai portoqatigiissimanngillat. Taamaattumik una periarnera siulleq akuerineqarani. Una tullia akuerineqarpoq. Ilaatigut takummappallaarlugu piariivissarnissaq eqqarsartaatsikkut aamma ilaatigut iluatsinngitsoorneqarsinnaasarami. Inuuteq Josefsen periartussanngorpoq. Meternersiulleq, 2 meter 23. Iluatsinnagu. Kisianni portussusissaa angugaippasikkaluarpaa. Suu. Pissilluaraluarpoq. Suli marlunnik periarfissaqarpoq. Tassa minutsini pingasuni piareerniarsinnaavoq soorlu tassa tallimaannanngupajaartoq massakkut. Una portussuseq naammassippat unikkallartussaassapput. Isigai portoqatigiissimanngillat, taamaattumik una eqqorigaluaraa tunneralu ajunngikkaluartoq. Isimminnerat nalerpiaani isikkat sanalereeqqissaartussaammata taanna. Iluatsissimanngitsoq nakkutilliisuusut naliliipput. Periarfissaq kingulleq suli. Maasi aamma periassooq. Tulliutaa. Finkapooli. Tullinnguuttussaassooq uku finalit uatsiilaa. Suu, unnugu aatsaat qiterlermittut aamma nuannissaqaanaasiit. Inuuteq Josefsen periarnerit pingajuanni. Tassa iluatsinngitsoorpaa. Taamaasilluni portussuseq qullasinnerpaaq 2 meter 13 Inuutip tukerpaa, 2 meter 23 iluatsinnagu. Mads Thomassen. Maannamut suli iluatsinngitsooraqanngilaq. Aapinngangaatsiakasimmi 2 meter 23. Suu. Portuvoq. Taava tassa ukiut tulliuttut eqqarsaatigalugit inersimasuni Arctic Winter Gamesimi toqqagaasarumaartormi ilimanarluinnarami Lars Momo Jeremiassen. Ukunani qummut pissittaartarissani inersimasunut unammillersinnaarujussuanngoreersimavoq Issittormiut pikkorinnersaasa akornanni. Suu, ilaana 2 meter 33. 33 tukerpaa ajugaalluni. Ilaqqissinnaangunarlugulu. Mads Thomassen. Nikittuaqqami. Suu. Inulaalaarlugu. Isigai immaqa siaallakkunigit inunngikkaluarpaa. Allaammi ila singernertigut isikkat peqinganerat allannguallallugu tappikaanni qullarnerpaaffimmi eqqoriagaq angusinnaajumallugu tappikunngarpiaq killinnermi isikkat siaarneqartarput. Mads Thomassen. Periarnerit aappaat. tassa aamma unikaallattoqalaassajunnaarsivoq ukua 2 foot high kickimik angutiginersimasut unammineranni tallimat kinguleruppata taava qiterlermittussat taama piareersartussaammata unammiffik piareerniarlugu Mads Thomassen eqqunngilaalaarpaa annikitsuaqqamik uniuinnarunarpaaluunniit. Taava tassa tallimaannanngorput angutit inersimasut 2 foot high kickimi unammineranni. Taava tassa unamminerit taamaasillutik unikaallakkallarput kingusinnerusukkut ullumi. 2 foot high kickimi finalemi unammisaqattaartoqassaaq. Unammisussani taakku nunavimmeersut marluk Christopher, taavalu Joseph, nunakkut Kyle World, aamma nunakkut Alexander, aamma nunakkut Parker Keenik, taakku ingerlaqqissapput unnugu finalissapput. Taava tassa qiterlermittoqarnissaanut maannakkut piareersartoqalermat maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput kipitikkallarparput taava paaseqqaalaartussaassavarput qassinut. Aap, marlunut qiterlerminneq nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq, taamaattumik maannakkut tassa nalunaaqutaq marluk tungaanut malinnaasitsinerput kipitikkallarparput, taava tassa qiterlermittussat piareereriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaasitsinerput nangissavarput.